Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lerolo ndafuna ndikulandireni nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndi bwalo lokhalo limene limanena mwachimvekere kuti timpase Mulungu mpata ayankhule. Tonse chete, timpase Mulungu mpata oti atiyankhule. Kodi palibe chinthu cha mtengo wapatali kuposa chimenechi, kuti amene mawu ake ndi opasa moyo apasidwe mpata kuti ayankhule? Inu ndine tazolowera kuwapasa anthu amene mawu awo ndi okupha kuti ayankhule, kuwapasa mpata anthu amene mukudziwa kuti asokoneza chinthu kuti ayankhule, anthu amene mukudziwa kuti chinthu cha achilondoloza timauza mukhale chete, ayimike mkono osatchula. Koma ife pano timampasa mpata amene tikudziwa kuti uyuyu ndi amene ali ndi mawu opasa moyo. Lero ndi Lachinayi pa 15 February, ndipo munyengo ino ya Lent mawu athu oyamba akuchokera pa Deuteronomo chapter cha 30 ndime ya 15 mpakana ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Mulela kuchokera ku St Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a Mthenga Wabwino akuchokera pa Luka 9 ndime ya 22 mpaka ndime ya 25. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Mtharika kuchokera ku St Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Tsopano ndikukupatsani mpata woti musankhe, kapena moyo kapena imfa. Mawu a m'buku la Deuteronomo. Mozesi adati kwa Aisraele, Ndikukupatsani mpata lero woti musankhe, kapena moyo ndi zabwino, kapena imfa ndi zoipa. Mukamamvera malamulo a Chauta, Mulungu wanu, ndi malangizo ake amene ndikukupatsani lero, mukamakonda Chauta, Mulungu wanu, ndi kutsata mau ake onse, pamenepo mudzakhala pabwino ndipo mudzakhala mtundu wa anthu ochuluka. Chauta, Mulungu wanu, adzakudalitsani m'dziko mukukhalamolo. Koma mukapanda kumvera, mukamakana kumva, m'malo mwake nkumatengeka kuti mupembedze milungu ina, ndikukuchenjezeranitu tsopano kuti mudzaonongeka. Dziko ili la patsidya pa Yordani limene mukupita kukakhalamolo, simudzakhalitsamo. Tsopano ndikukupatsani mpata woti musankhe, kapena moyo kapena imfa, madalitso a Mulungu kapena matemberero ake. Zonse zakumwamba ndi zapansi zikhale mboni za zimene ndakuuzani lerozi. Tsono sankhani moyo, mukonde Chauta, Mulungu wanu, mudzimvera mau ake ndi kukhala okhulupirika kwa Iye, kuti inu ndi zidzukulu zanu mudzakhalitsemo m'dziko limene adalonjeza kuti adzapatsa makolo anu, Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka chapter cha 9 ndime ya 22 mpakana ndime ya 25. Yesu adati, Mwana wa munthu azayenera kuzunzidwa kwambiri. Akulu a Ayuda ndi akulu a ansembe ndi aphunzitsi a malamulo azamkana. Iye azaphedwa, koma mkucha wake azauka kwa akufa. Pambuyo pake adauza onse amene anali pamenepo kuti, Munthu wofuna kusata Ine, azikane mwini wakeyo, ndipo asenze mtanda wake siku ndi siku ndi kumandisata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake azautaya, Koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzawupulumutsa. Nanga ndiye kuti munthu wapindulanji atapata zonse za pansi pano, iyeyo nkutaya moyo wake kapena kuwononga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene awerengedwa aja a m'buku la Deuteronomo chapter 30 ndi 15 mpaka na 20, Mose akunena kuti akuwauza Aisraeli, ndikukupasani mpata, ndikupasani chance, musankhe. Kodi inu munayamba mupasidwapo chance choterocho choti sankha? Kukupasa mpata wona kuti sankha, usankhe. Ena amakana kusankha, ayi ayi, ndisankhireni. Aa, munthu akakupasa mpata wona kuti sankha, sankha, ndipo usankhe mwa nzeru. Ndiye Mose akunena kuti ndikupasani mpata woti musankhe moyo kapena imfa. Zikuoneka zodabwisatu kuti munthu angakupase mpata kuti usankhe pakati pa moyo ndi imfa, nkumanena kuti ah, koma munthu angasankhe imfa? Ee, kunja kuno kuli anthu amene mwadala amasankha imfa. Kuli anthu amene amasankha imfa malo mosankha moyo. Tengani chitsanzo, munthu amene akukachosa pathupi sanasankhe tu moyoyi, wasankha imfa, wasankha imfa. Munthu amene akudya chamba chimene akudziwa kuti chimupengesa sanasankhe moyo, wasankha imfa. Kuti nthawi zambirimbiri zimene anthufe timasankha imfa. Ndiye lero Mose akunena kuti ndikupasani mpata woti musankhe moyo kapena imfa. Tili muno abale ndi munyengo ya Lenti. Nyengo ya Lenti chimene imapanga ndiyo tikonzekeresa moyo wa pamwamba wa nthawi ya Pasaka. Nyengo ya Lenti ndi nyengo imene cholinga chake ikukonzekerese munthu kuti apeze moyo wabwino. Mutenge chitsanzo cha sukulu. Ntchito ya sukulu ndi chani? Sukulu ntchito yake ndiyona kuti ikukonzekerese kuti pasogolo uzakhale moyo wabwino. Ndiye cholinga cha sukulutu. Tengani cholinga cha chinamwali. Chinamwali cholinga chake nchani? Chinkonzekerese mnyamata, msikana, kuti pasogolo azakhale munthu olongosoka kubanja kwake, kuntchito kwake. Ndiyeno aliyense akuyenera kumasankha. Ndiye muone zonse zimene tatchulazi, sukulu, chinamwali, ndi zinthu zimene zimakhala zovuta, sizokhwekayi. Ndiye pamene akunena kuti sankha, afuna kunena kuti kodi iweyo kusukuluku ukalowako ndi mtima wanji? Kodi iweyo kuchinamwaliku ukalowako ndi mtima wanji? Kodi ukudziwa chimene ukupanga ncholinga chona kuti zimene ukufuna kumapeto kuzitseke? Inuyo mundivomereza kuti kuli ana asukulu amene kusukulu amapitako kuti akangotaya nthawi, sakukonzekera sogolo lina lililonse, alibe nawo ntchito sogolo lawo lina lililonse. Kuli ana amene amapita ku chinamwali chifukwa kuti makolo awo aauza kuti pita ku chinamwali, samvako kanthu, samvesera kena kalikonse, amankhala ngati bakha amene akavuka m'madzi kungozikutumula basi, ali bwinobwino mmene analili poyambirira. Akunena kuti mukupasidwa choice, musankhe moyo kapena imfa. Mukasankha moyo, ndikuti polowa mulentimu mulowemo ndi maganizidwe ona kuti ndasankha munthu ni moyo. Mukasankha imfa, mulowamonso ndi maganizo omwewo. Ndiye akunena kuti ngati ukusankha moyo, pali zimene ukuyembekezereka kuti uzichita chifukwa wasankha wekha moyowo. Ngati wasankha imfa, palinso zimene utazipanga iwe chifukwa wasankha imfa. Ndiye mawu oyamba akunena kuti kwa amene wasankha moyo, 1, akhale okonzeka kusatira malamulo. Ukhale okonzeka kusatira malamulo. 2, ukhale okonzeka kumkonda Mulungu, osati kungosatira malamulo chifukwa kuti walamulidwa, koma kumkonda Mulungu. Tikamakamba za kumkonda Mulungu, ndiye kuti kukacha paja uzimva kuti ndikunsowa Mulungu, naye akundisowa. Ukamayenda paja uzimva kuti uli ndi Mulungu pafupi. Ukamapeza zinthu zabwino zija uzinena kuti koma ndikakhala kuti ndagawana ndi Mulungu zimene ndili nazozi. Ukamalota uzifuna utamulota Mulungu. Ngakhale ukamabwebweta uzibwebweta za Mulungu. Kumeneko kumkonda Mulungu, kumuyika Mulungu pa mtima. Kachitatu, khalani omvera. Amene wasankha moyo asankhe kukhala munthu womvera, chifukwa popanda kumvesera abale, popanda kumvera Mulungu olo akuyankhule maka, susatira zimene iye akukuuza. Ndipo pomalizira akunena kuti osatumikira milungu ina. Ambuye ananena kale, sungatumikire mabwana awiri. Lerolo kuli anthu amene akukanika kumtumikira Mulungu chifukwa kuti apeza bwana wina. Mukumbukira nkhani ija anapereka Ambuye Yesu ya phwando lalikulu limene linakonzedwa, ndipo atakayitana anthu, aliyense amapereka tchuzi wake. Wina, iye ayi, ndangokwatira kumene. Wina, iye ayi, ndangogula kumene ng'ombe, ndifuna ndikaziyese. Wina, iye ayi, koma kuti ineyo mwakuti mwakuti, zambirimbiri mbwe zimene ankapereka anthu aja ngati matchuzi awo, ndiye inali milungu yawo. Lero tikunena kuti ngati mukufuna kusatira Mulungu, musatumikire milungu ina. Lero anthu akutumikira ndalama. Kumene kuli ndalama ndi kumene anthu akuthamangira, kumene kukuchokera chithumba ndi kumene anthu akumvera. Ndipo zalowa ngakhale mu mpingo momwe, kuti mupeza kuti mtumiki wa Mulungu, wansembe, kumene kuli makobiri ndi kumene akupendekera, kutumikira milungu ina m'malo motumikira Mulungu mwini wake. Nyengo ya Lenti ino ndiyona kuti aliyense, kuyambira wang'ono mpaka na wamkulu, asinkhesinkhe, azukute ndi kuyang'ana kuti kodi ndazipezera milungu ingati yoposa Mulungu amene ndimaziwa ine? Ndipo ngati ukusankha moyo, upange chisankho choti munthu, ine ndikufuna kutumikira Mulungu yekha. Kodi ndi ndani amene akakhosomola umanyamuka nthawi yomweyo? Ndi ndani amene amati akati eche, iwe nkufuna kufuula kuna kuti kodi mwayankhula? Ndi ndani amene amati akayankhula iwe sumveserako? Kuli anthu amene olo Mulungu afuule maka alibe nazo ntchito, koma kachibwenzi kawo kakangoti khoso, nditobwera. Tikuyenera kuti anthufe mu nyengo inoyi tiganizire kuti ndi milungu iti imene tayikweza koposa Mulungu wathu amene tili naye. Ndiye uthenga wabwino umene ndawerenga uja akunena kuti ngati titasankhe moyo, ifeyo tikuyenera kukhala okonzeka kusenza mtanda wathu ndi kumamusata. Aliyense amene wasankha kuti akhale ndi moyo, kuti afuna asankhe moyo, akhale okonzeka ndithu kulimbisa nkhope yake ngati mwala, asenze mtanda wake ndi kumasata Ambuye Yesu. Ndiye kuti ngati ndi mulenti muno, uvale zilimbe, usale zokudya, uvale zilimbe, ugwire ntchito zachifundo, uvale zilimbe, mapemphero ukhale nawo serious, uvale zilimbe, ukalape. Ndiye tanthauzo lake lonena kuti usenze mtanda wako. Ndipo kumapeto kwa mtanda umene utikausenza kuli malonjezo, ndipo malonjezo amenewo ndi amene tikuwapezabe mawu oyamba aja akunena kuti ukakwanisa zonsezi, ukayenda monsemu, zinthu zizayamba kukuyendera. Akuti tikakwanisa zimenezizi ngati gulu, anthu abwino tiyamba kuchuluka mdzikoli. Ndiye muzaone kuti anthu abwino akamachuluka, moyo umayamba kukoma. Koma ngati anthu abwino akuchepa mdziko, ngati anthu abwino akuchepa m'banja, ngati anthu abwino akuchepa mu mpingo, moyonso nawo umapweteka. Ndiye nyengo iyi ndi nyengo yona kuti tichuluse anthu abwino mdziko muno, tichuluse anthu abwino mu mpingo mwathu, tichuluse anthu abwino pa banja pathu, kuzera mu zimenezi: kusala zokudya, ntchito zachifundo, kulapa komanso kupemphera moona. Akulonjeza kuti dziko limene tilili, tikalimba mtima ndi kusata zimenezi, tikasankha moyo, dziko limene tilili lizakhala lathu. Lerotu dziko la Malawi si lathu ngati mukuliona, chifukwa chona kuti anthufe tikukanika kuzimana, anthufe tikukanika kukondana ndi kugwira ntchito zachifundo, anthufe Mulungu sitikunziwa, sitikupemphera, anthufe tikukanika kuti tikhale anthu amene tikuzimana zinthu. Mapeto ake dzikoli si lathu. Akumabwera anthu akunja uko kumazadyera dzikoli, akumabwera anthu akunja uko ndi kumazanenepa mdziko muno ife tilimo muno. Lenti, kaya ndi akuboma, nanena kale paja kuti mtsogoleri aliyense ayitanise gulu lake, lisale zokudya, ligwire ntchito zachifundo, lipemphere. Amene amayang'anira ku parliament anayenera kuyitanisa parliament ndi kuyiuza parliament kuti tikuyitanisa parliament, tikasale zokudya. Sikuti parliament ikasonkhana izingokhalira kuonjezerana malipiro. Tikuyitanisa parliament, tisale zokudya. Tikuyitanisa parliament ikapange mapulani zachifundo, tikapange ngati aku parliament. Tikuyitanisa parliament, tikapemphere, osati mapemphero ake aja achionesero ajayi. Akunena kuti tikamapanga zathu, timapange kuti anthu atione. Tachuluka anthu opanga zinthu kuti diso la munthu wina ake litione. Tikuyenera kupanga zinthu mu nyengo ino ya Lenti ncholinga choona kuti Mulungu yekha ndiye atione. Amene muli atsogoleri, udindo ndi wanu. Amene muli makolo, udindo ndi wanu. Machairman, udindo ndi wanu. Mabishopu, udindo ndi wanu. Udindowu ndi wanu. Abambo mfumu, amayi mfumu, abrother mfumu, nonsenu udindowu ndi wanu. Tikungoyenera kuti tisonkhanise anthu amene tili nawo, atithandize, tithandizane nawo kugwira ntchito zachifundozi, kusala zokudya, kuonjeza mapemphero, kuti Mulungu atamandike dziko lino. Ndakuyamikani chifukwa chona kuti munampasa Mulungu mpata woti mumumvesere. Tiye tsiku linanso tizampase mpata umenewu, azayerese mitima yathu ndi mawu ake. Munali ndi ine Elizeo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera, amen. Tata wanu.